Komið sæl, Sjálfsbjörg, landssamband hreyfihamlaðra hélt nýverið upp á 60 ára afmælið. Bergur Þorri Benjaminsson, formaður, fyrir hvað stendur Sjálfsbjörg? Sjálfsbjörg vinnur að háflegum markmiðum, fullkomnu jafnrétti á öllum sviðum. En svona síðustu árin hefur verið að beita okkur sérstaklega í aðgengismálum, í víðum skilningi. Aðgengi að náttúrulega manngir umhverfi kemur það langstærst inn í, en aðgengi að menntun og fleiri slíku þáttum skiptir náttúrulega miklu máli. Hversu stórt batteri Sjálfsbjörg? Sjálfsbjörg samanstendur af 12 aðildarfélögum víðsvegar um landið. Reykjavíkurfélagið langstærst. Félagið hérna á Akureyri í umfangsmiklu rekstri. Rekur hérna endurhæfingarstöð. En síðan rekur landssambandið Sjálfsbjargar heimili á það að fullu og þar eru töluverður fjöldi, nokkrir tugir íbúða og fólk sem leigir þar sjálfstætt eða í svokallari sjálfstæðri búsetu með stuðningi. Hverjir eru í Sjálfsbjörg? Bara ýmsir. Fyrst og fremst náttúrulega hreyfihamlað fólk sem hefur leitað til samtakanna og átt einhvern veginn tengingu þar við. Þetta er góður hópur af fólki sem telur að mig minnir eitthvað um 1200 manns allt í allt. En að vera fatlaður, bara það eitt greinir fólk frá hinum almenna íbúa á ýmsan hátt, getur við sagt. Já. En þó ekki. Já, það eitt af þeim markmiðum að reyna að fólk bara samlagist og við teljum að það markmið hafi að mörgu leyti náðst. Þörfin fyrir að bara hreyfihamlað fólk setjist niður og gera eitthvað saman, hún hefur minnkað gríðarlega mikið og með því að aðgengi að samfélaginu sem heild hefur bara batnað. Þannig það eitt af markmiðunum og það hefur náðst. En þú sem formaður Sjálfsbjargar, bara dagsdaglega, ég ímynda mér að þú takir oft á tíðum svolítið erfið og þung símtöl og samtöl. Já, vissulega, fólk auðvitað, ef það kemur eitthvað upp á, ef fólk slasast, veikist, þá það óvissan sem að naga fólk og það veit ekki hvað það á að gera, það veit ekki hvert það á að leita og þá eitt af þeim hlutverkum að leiðbeina fólki í gegnum lífið og kerfið. Við höfum stofnað þekkingarmiðstöð þar sem við safnum saman upplýsingum, meðal annars í þessum tilgangi og það eitt af þessum stóru hlutverkum, það bara að beina fólki í réttar áttir. Óvissan, hún kannski einna verst í þessu, eða hvað, versti óvinnurinn? Já, hún nagar fólk oft alveg inn að beini og skiljanlega. Það kannski þekkir engan sem hefur lent í einhver áfalli og veit ekkert hvað það á að snúa sér. Og veit ekkert hvað lífið, hvernig það mun breytast eða nokkuð annað, það verður hálf áttavilt. Við tölum oft á tíðum velferðarríkið Ísland. Hvað segir þú? Ísland velferðarríki hvað þetta varðar allt saman? Já, það það klárlega. En, kemur þetta stóra en, það vantar oft í tíðum þessa leiðbeiningu frá hinu opinbera hvert fólk á að leita. Og hana mætti bæta til mikilla muna. Til þess að fólk fari ekki þennan óvissu pitt, má svo maður segja, þegar eitthvað kemur upp á. Þið hélduð nýverið upp á 60 ára afmælið. Ef þú horfir yfir söguna og alla baráttuna, það hafa náðst væntanlega þó nokkuð margir áfangasigrar á þessari leið allri. Já, vissulega. Bara ef við förum þá 40 ára aftur í tímann, svipaður aldur og ég, þá kemur það strax inn í að þá, 79, og það eigi að vera aðgengi að öllum mannvirkjum. En það tók allan
9. áratuginn að koma því og það ennþá verið að koma því svona inn í undirmeðvitund á fólki og það þarf að koma því ennþá betur því að það er ákveðin þættir sem eru því miður ennþá sleppt. Núna á þessu afmælis ári, hvaða þættir eru þá það í aðgengismálum sem að þið sérstaklega beinið kastljósinu að? Sko, við erum að skoða leikskóla sérstaklega sem eitt af okkar ársverkefnum. Við erum að fara í sundlaugar og söfn. Við erum dálítið með hugann við ferðaþjónustuna og það verður að segjast alveg eins og að þegar kemur að þessum þáttum sem við teljum að skipta í máli að þá þeim þáttum oft sleppt. Hvað þá við? Jú, það er verið að byggja upp til dæmis baðstaði víðsvegar landið og það kannski eru staði fyrir fatlaða og það eru breiðar hurðir og lágt afgreiðsluborð en svo kemst ekki ofan í. Það er náttúrulega algjörlega óviðunandi að menn sé að leggja í mörg 100 milljón króna fjárfestingu þegar þannig er pottið í búið. Og kannski ekkert mjög kostnaðarsamt eða hvað? Nei, það þarf að vera einhvers konar lyfta, það þarf ekki að vera hægt að geyma hana eða hún sé bara föst á staðnum. En í stóra samhenginu er þetta engin fjárfesting. En menn telja sig geta farið oft einhverja skemmri skýrn og telja að leiðbeiningar séu fyrst og fremst leiðbeiningar er ekki hluti af öllu regluverkinu. En við teljum að leiðbeiningar með því hvernig á að byggja hlutina séu leiðbeiningar um hvernig að gera hlutina rétt og almennilega. Það séu ekki valkvæðar. En þannig líta menn því miður ofta á hlutina. En þegar þú bankar upp á eða þið hjá til dæmis sundlaugum og þessum stöðum sem að spretta upp landið, hvaða svör fáið þið? Er þetta hugsunarleysi? Það skiptir svolítið miklu máli hvort þú ert að ræða við sveitarfélög eða einkaaðila. Einkaaðilar telja sig ekki hafa eins mikla ábyrgð eins og sveitarfélögin. Það verður að segja þetta alveg eins og er. Þannig að það eitt skiptir máli. En menn fara nú bara fyrst og síðast í dálítið vörn og telja að það sé þetta einhvern veginn að redda hlutunum. Ég hef gefið mönnum leiðbeiningur og minnisblöð og allt hvað eina, þannig að það er fyrst og fremst alltaf þessi leiðbeining og að leita til okkar áður en að menn hefjast handa sem maður er að æskja eftir. En það töluverður munur væntanlega á leikskólum og svo aftur sundlaugum, hvar potturinn er brotinn? Já, það er aðrir þættir eins og hvort að fatlaðir starfsmenn geti unnið á leikskólanum til dæmis sem við erum að skoða. Þannig að það er gríðarlegur munur á því öllu saman. En með söfn til dæmis, er það þá aðgengis vandamál eða hvað? Já, bara hvort þú getur séð og umgengis sýningagripina, hvort eða þeir eru upp á einhverjum pöllum eða inn í einhvern skúmaskotum sem ekki að þetta komast í nema, ég veit ekki, náðans að skrýða þið inn í það. Þannig að það er svolítið, leikskólar eru alltaf byggðir upp eins, söfn eru það alls ekki. Þannig að það er reginmunur þar á. En hvað með verslanir til dæmis og opinberar stofnanir, bara áður en þetta viðtal var tekið og aðdragandinn er nokkrir dagar hjá okkur þegar maður labbar eftir verslunargötum, þá sér maður jafnvel að bara aðgengi inn í verslunina getur verið erfitt. Það er ef við förum aftur í söguna, þá það verið vandamál sem hefur alltaf verið til staðar bara gegnum áratugina og það er raun og veru bara vilji hvers og eins sem að skipti það máli. Járunar ás hafa sumir ekki sýnt í áhuga og aðrir tekið þetta alvarlega og þar skiptir sagan og hvernig reglurnar hafa þjónustur í raun og veru engu máli. Það er bara fyrst og fremst vilji fólks til þess að gera aðgengi inn í sína verslun sem skiptir öllu máli. En það hefur, er það ekki vonandi orðið hugarfarsbreyting á margan hátt hvað þetta allt saman varðar aðgengismál? Já, en samt
samt, eins og ég segi enn og aftur, menn líta á þessa svona þætti eins og að komast ofan í sundlaugar eða komast ofan í böð, það sé eitthvað svona sem sé of dýrt og það sé ekki nota nógu oft til að það borgi sig. Það er talað í enskri tungu að samfélagi að vera inclusive, eina íslenska þýðingin inngild og það er þessi hugsun að þú sért partur ekki bara af hluta samfélagsins, þetta öllu, alveg öllu og þessu hefur verið lýst svolítið að myndræna hátt að menn, þar sem menn standa fyrir aftan fótboltaleik og það er há girðing fyrir framan á og það er einn sem með 3 palla til að komast hækka upp fyrir girðinguna. Ef að pöllunum dreift alla, jafnt á alla, þá sjá allir upp fyrir blessaða girðinguna. Og þetta er svona svolítið lýsandi mynd yfir það ef að áhörundur ná því hvert ég er að fara að menn séu raunverulega að það sé öllum lyft þannig að þeir nái að njóta samfélagsins. Hvað með íbúðarhúsnæði? Stærsta breytingin í varðandi íbúðarhúsnæði er 92 og 2012. 2012 var samt ennþá stærra skref og þá er það þannig að þá allt íbúðarhúsnæði eftir 2012 að vera innréttanlegt. Fyrir þann tíma, 92 til 2012, þá er það svolítið þannig að í einn íbúðarblokk átti að vera ein íbúð sem var sérstaklega gerð fyrir hreyfihamlaða. Og það er pínur mín tilfinning að menn vilji fara aftur í það far, sko. En maður er svona, og fleiri aðeinslega með að reyna að streita á móti því, en það var gríðarlega góð breyting og þá hætti maður bara að sjá háa þröskulda sem jafnvel voru ennþá við útidyr og slíkt. En núna er mikið talað til þess að leysa skort á íbúðum, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu. Það er að byggja ódýrari íbúðir. Kemur það eitthvað niður á ykkur í Sjálfsbjörg? Nei, sko, það er nokkið langt síðan ég settist niður með þáverandi framkvæmdastjóra IKEA og hann byggði frekar ódýrt húsnæði. Hann varði neitt dýrara en hann ætlaði því að hann svansvottaði það meðal annars. Þannig að það var svona umhverfisvottað. En þegar þú ert með lítið baðherbergi þá seturðu þá brennihurð. Hún kostar ekkert mikið meira heldur en bara venjulega hurð. En hún opnast náttúrulega bara meðfram veggnum í staðinn fyrir að opnast inn eða út á gangi. Þannig að aðgengilegt húsnæði þarf alls ekki. Það er misskilningur sem ég vil helst leiðrétta hér með. Aðgengilegt húsnæði þarf alls ekki að vera dýrara en það sem er þá óaðgengilegt. En svona í nýrri hverfi sem er verið að byggja skipulagsmál? Sko, skipulagið skiptir auðvitað máli og maður hefur séð að það er samt ennþá verið að svona láta okkur fara svona lengri leiðir til þess að draga úr halla í staðinn fyrir að hanna hlutina svolítið betur. Ég veit það, ég held að ég hef svona minni áhyggjur af skipulagsmálunum. En það er náttúrulega þessi blandaða byggð sem er lagð öll áhersla á í dag. Hún leysti það að mörgu leyti. Það er ekki verið að steypa fólki saman á eitt blett lengur, eins og var stundum gert í miður. Já, það er ekki verið í dag verið að hanna bara sér hverfi eða sér blokkir fyrir fatlaða. Nei, það er sko stór félög eins og Brynja eiga vissulega reiti, ég held að meðal annars í Reykjavík, en það er lögð áhersla á það að blanda þá í hverja blokk fyrir sig, þannig að þar sé alls ekki bara
fólk með einhvers konar fallanir. En hvað með, ef þú fer svona hringinn í kringum landið, þetta getur verið svolítið erfiðara eða hvað í fámennari byggðarlögum? Já, vissulega, en það líka þessi þáttur, það þessi mannlegi þáttur ef að hefur verið hreyfihömluð manneskja á staðnum. Og það er allir eitt að félögum okkar á Vopnafirði, sem nú ekki stóra íbúafjölda. En þar ég náttúrulega prófað sjálfur, en þar var hugsað fyrir aðgengi til þess meðal annars að sundlauginni. Þannig að það þessi tenging við manneskjuna sem skiptir öllu máli. Rekstur fasteigna, þetta mjög stór þáttur í ykkar starfsemi á höfuðborgarsvæðinu mitt ákosti. Já, það er engin launung að þegar maður sér stóru umslæði með fasteignagjöldunum frá borginni þá svitnar maður pínlítið. Við erum að reyna að komast í hendur af húsnæði, þar að segja Landssamtökin, og erum búin að gera viljayfirlýsingu við borgina það. Það langhlaup en ekki spretthlaup og það eru margar hindranir í veginum og það svona þarf að komast að ákveðin niðurstöðu varðandi lóðina og hvernig hafa skipta henni upp og það ýmislegt sem að þarf að huga í því samhengi. En hversu margar íbúðir eru þið að reka sem að eru þá sérstaklega ætlaðar og hannaðar fyrir fatlað fólk? Við erum að reka mig minnir 37 íbúðir í sjálfsbjargarhúsinu og síðan fólk líka í búsetu á svona hjúkrunarheimilishluta. Þannig að þetta telur nokkra tugi manna sem við erum að reka húsnæði fyrir. Og þau hafa líka stuðning, við rekum mötuneyti, við rekum þjónustumiðstöð, þar iðjuþjálfun, það sundlaug í húsinu og það sjúkraþjálfun í húsinu. Þannig að fólk fær að borða og alla þá þjónustu yfir daginn og þetta sólarhringsþjónusta alla daga ársins. Eru þessi dæmi að fólk sem satt úti á landi, á landsbyggðunum, að það hreinlega sjá ekki annan kost heldur en að flytja suður? Það hefur verið svona tilhneigingi gegnum árin, en það auðvitað verið að reyna að draga úr því. Ég held að stærsta breytingin núna til þess að draga úr því að fólk fái það aðstoð sem það þarf bara til þess að hugsa sitt daglega líf sé notendastýrð persónuleg aðstoð eða NPA. En gegnum árin hefur þetta auðvitað því miður verið þannig að sveitarfélögin út á landi hafi ekki haft burði til þess að sinna fólki. Það að breyta sem til batnaðar, mikið til batnaðar. En málefni fatlaðar að þetta náttúrulega snýr ekki bara að þeir sem eru fatlaðir, þetta eru fjölskyldur og vinir og kunningjar og svo framvis að baki öllum. Það alveg rétt og það oft talað að og það einmitt þetta að ef þú með einn hreyfihamlaðan einstakling eða fatlaðan einstakling þá eru kannski 10, 20, 30 eftir hvað fjölskyldan stór sem að í kringum viðkomandi og geta þá ekki farið með þeim viðkomandi. Segjum á söfn, segjum í sund eða kvikmyndahús eða hvað annað. Þannig að það eru góð viðskipti að hafa gott aðgengi, klárlega. Því að þú ert bara að ýta þá fólki til hliðar sem annars myndi koma og ekki bara eiga viðskipti, njóta og upplifa það sem að samfélagið hefur upp að bjóða. Næsta spurning, hún nú bara svona stutt og lagg og það kemur alveg bara heilangt svar hérna núna, króna móti krónu. Já, það væntanlega að koma núna eitthvað frumvarp frá félagsmálaráðherra eða komið, ég veit það ekki alveg. Einhver lausn í sjónmáli. Já, það sem ég hef séð að króna móti krónu verður að króna móti 65 aurum. Auðvitað hefði menn viljað taka miklu stærra skref. Þetta samt allt í lagi og menn að taka þetta skref, en menn verða þá bara að halda strax áfram. En það þessi tími sem hefur farið í þetta, hann alveg óheyrilegur. Alveg, og að því ég hef fylgst með þessu návígi bara það að koma einhvern tillögum þarna inn,
það hefur tekið alveg óheyrilegan tíma og það er ekki endilega bara við sko sjálfsbjörgu eða öryggjabandalagi eða þá aðeinslega sakkast í því sambandi. Þetta búið að vera löng barátta og ekki lokið. Nei, og sko það vantar alla hvatæni kerfið, ekki bara fyrir hinn fatlaða hreyfihamlaða til að vinna, heldur líka fyrir fyrirtækin til að ráða fólk inn til sín. Og það er oft á tíðum held ég að sé litið á fötlun sem einhvers konar sjúkdóm. Ergo að menn, ef þú ræður inn fatlaðan einstakling, þá verði hann svo mikið veikur yfir mánuði. Þetta er algjör della. Fatlað fólk að því sem að ég þekki til á vinnumarkaðnum, það sinnir starfi sínu af mikilli einurð og mæti vel í vinnuna. Hvað, að þau erum að tala þetta satt, með örorkumatið, það líka svona eitt af ykkur baráttu málum og hvernig það kerfi allt saman fungerar. Já, menn, það er að segja stjórnvöld hafa viljað fara í svokallaða starfsgetumat. Nýjustu fréttir sem ég hef að til dæmis Evrópuþjóðir að hverfa frá þessu, einfaldlega vegna þess að það virkar ekkert sérstaklega vel. Það er allt í lagi að gera svona ákveðna reynslu á þá sem er að koma inn ungir inn í kerfið, reyna að snúa þeim einhvern veginn við og koma þeim í starf. En stjórnvöld hafa séð ákveðnum opsjónum yfir því að hver fjöldinn inn í kerfinu en það má ekki, hin hliðin á peningnum er þá af hverju fær þessi fjöldi, af hverju fær hann ekki eitthvað starf eða eitthvað við að vera á móti. Það er spurningin sem að ég held að stjórnvöld og atvinnulífið þarf að spyrja sig. Af hverju verið að ýta fólki svona mikið út? En bara þetta kerfi eins og við erum með þetta örorkumat að þá í þessu tilviki að fatlað fólk það fái þá bara greiðsluna til sín í heimabankanum hver mánaðamót. Er þetta líkissu við hálfgerða syndaaflausn að bara borga en gera ekkert mikið meira, heldur væri ekki miklu nær að aðstoða fólk út á vinnumarkaðinn? Jú, sko, það er kannski dálítið stór orð að líka þessu svona saman en kannski kemur okkur svolítið alveg málsins. Það vissulega fullt af aðilum sem að gera ágætis hluti, virkar að gera ágætis hluti og önnur slík starfsendurhæfing. Og það er þessi endurhæfingarþáttur sem ég held að allir sem koma á málinu þurfi að leggja áherslu á. Það breytir því ekki að fólk veikist mjög alvarlega, lendir í slysum mjög alvarlega og þá þarftu bara að byrja á núllpunkti. Þú stundur sagt að þú bara hálfpartinn fæðist aftur og þú þarft að byrja alla hluti upp á nýtt, jafnvel að læra að tala upp á nýtt. Þannig að þetta en þessi endurhæfing skiptir öllu máli í því sambandi og þar eiga menn klárlega að byrja. Það fjölmargir og stór hópur sem að eiga við fötlun að stríða í kjölfar slysa, umferðarslysa, vinnuslysa og svo framvegis. Þurfum við að taka okkur á og vera með markasátak og svo framvegis alltaf í gangi til þess að fækka slysum? Forvarnir í öllu sem varðar slys skiptir gríðarlega miklu máli og talandi umferðina, talandi vinnuna, þetta auðvitað svona, sérstaklega umferðin náttúrulega einhver hættulegasti þátturinn. Veginir okkar bara hættulegir og það því miður, þá líður ekki sá dagur að við fáum eða kannski reglulega fréttir af alvarlegum slysum, þannig að það að aðskilja akstursstefnur og beita forvörnum í vinnuslysum, það skiptir gríðarlega miklu máli. Því hvert slys, það er ekki bara dýrt í peningum. Það náttúrulega bara því fylgja gríðarlega þjáningar
því miður. En þegar þú ert að tala við ríkisvaldið, atvinnulífið og fleiri, það þín tilfinning að þessu sé allt og snemma bara slegið upp í Excel og farið að reikna út í peningum? Ég veit það ekki. Það nú oft sagt að peningar stjórnir svolítið hlutunum og þau gera það auðvitað vissulega. Fjárlög, þau ganga nánast yfir öll lög, nema þó kannski stjórnarskrána. Þannig en það líka bara þessi þáttur að þú getur auðvitað búið til peninga, sparað peninga eða haft betri framleið með því að sinna þessum þáttum sem við erum búin að ræða, eins og forvörnum og slíku. Þannig að það nú ágætis viðskipti í því. Ef þú horfir bara til að nokkur ár fram í tíman, hver verða ykkar helstu baráttu mál á komandi árum? Hvað sérðu fyrir þér? Ég held að þessi fjórða iðnbylting, hún gríðarleg áskorun, því að einföldum störfum mun klárlega fækka. Við verum farin að sjá þetta nú þegar. Afgreiðslukassarnir í búðunum, þeir eru bara að hverfa, bara fyrir framan nefið okkur. Verslunin að færast á netið, internetið, og þannig að það ákveðin áskorun fyrir þennan hóp. Því miður var það þannig að menn gátu fyrir þessum áratugum síðan, 60 árum, eins og samtökin eru núna, þá gátu menn ekki sátt sér menntun. Þannig að það eimir ennþá að því að mínir félagsmenn áttu erfiðara með það og sóttu í þessi einföldu störf. Þegar þau síðan hverfa, þá eru menn svolítið í erfiðum málum. Þannig að það verður klárlega mesta breytingin. En tæknin er líka dásamleg hvað það varðar að hún gerir til dæmis mjög mikið hreyfið fólki. Kleift að keyra, eins og ekkert sé. Keyri bara hvert á land sem Þannig að það eru alltaf tvær hliðar á peningnum. Formenn ansi margra félagasamtaka vilja helst að það fjölgi á félagaskránni, en þú ert í öfugri aðstöðu, þú vilt helst væntanlega að það fækki hjá þér. Já, kannski, það auðvitað alltaf erfitt að sjá þegar menn koma inn, þegar menn slasast. En ég vil samt ná til fólk sem bara alls ekki í félaginu, en er meðal okkar, en hefur kannski ekki sýnt samtökunum þann áhuga sem ég náttúrulega auðvitað ekki. Þannig að það ég kannski ekki alveg beint í þeirri aðstöðu, en að hluta til. Bergur Þorri Benjamínsson, formaður Sjálfsbjargar, þakka þér fyrir spjallið og gangi ykkur vel. Takk.